ырахар күлүмүн таптыбын сайыңы түн сырдыгын сибәккиләх кен хону устунан арындақтақ күн сүрәрбин тапталлах мен дойдум кеңін ырахын сахам сирә сүрәх бәрән өрі баргын тапталлах мен дойдум кеңін ырахын сахам сирә сүрәх бәрән өрі баргын ән баргын. Торообут тылым аптаах дор5ооно төлө көтөн хошого дуарайда. Жаантан сетерен өй дор5ооно болан каяларга катылынна. Мен өребин далай байхалга чуга саласка ырах коракка. Сахам саңата сайдар баргара сыппа болан синням стыбакка. Кине харис, эгин бәрәхтә. Кевире, тани, күпчер, эдлер. Жиге турден елме желемери эңен бак рейдерин бербитте. Атчаға етілін ордук сетерен олаққыдың дөйдітуға желенері. Ордук баргаран ордук керкейін аластырым айы жерері. Билиңин кемге сылас көннігар бай қодығалы кені бара дияр. Дор5ооно ақтойдым албан атыгар, доғырдығы сылахынан байытылда. С благоговением прикасайся тому, чем ты вооружен. Твори светло и упивайся безбрежным русским языком. Воздушно легок, сочен, вкусен, суров и нежен многолик. Во всех мелодиях искусен наш удивительный язык. Ему к лицу и термин узкий, и междометный вздох и клич. Гордись, что понимаешь русский, старайся глубину постичь. English language is now worldwide from all languages whatever collide. English is now everywhere. It is great to use it anywhere. Speaking in English is as good as God's language. If English we need to uphold. It's very fun when you come to sing of it, when you with your friends who also love it. When you go to any country, this is the language of everybody. Being expressed in different places, different accents on different places.